Maitei. Péina che ne pehẽngue Walter Osmar amog̃uahẽ nde apysápe marandu py'amongetarã. Nepytyvõramo ko tembiapóna rembohasami ambuépe ha reipotavéramo kóva rehegua rehaimi WhatsApp-pe 0976 46 17 41-pe. Tupã Ñandejára oikuaapaite entéro nde remikotevẽkuéra, upéva rehe iporã rejerovia porã hese. Ha'e ningo oikuaapaite opaichagua jehasa asy jahasáva ñande rekovépe. Ñañembo'e vove, ñañembo'ékena jeroviapópe, jajerovia pe ñe'ẽme'ẽ, promesa, ha'e oheja va'ekue ñandéve rehe. Ñamoĩmba ipópe, taha'e ha'éva jajaposéva ha anive jajepy'apýte. Upéva roi ningo he'i el apóstol Pablo Filipenseguakuérape, amo Filipenses capítulo 4, versículo 19-pe, Mi Dios, pues, suplirá todo lo que os falta conforme a sus riquezas en gloria en Cristo Jesús. Ha upéva he'ika ñandéve ko este día árape pytu porãmbáva. Ñandejára oproveepáta taha'e ha'éva reikotevẽva. Héẽ, ta'emína ndéve, pe jehovasa ha'e ome'ẽséva ndéve ndaha'éi ko yvy ape reheguánte avei, oguereko mba'e iporãvéva amoite yvágape. Upépe he'i la iñe'ẽ ombosako'ímaha hína ñandéve ñande rogarã. Ñambojoja vove kupy ko yvy ape rehe, ndopái upépe, mokõi hendápe rehokuaa ha upéva nde reikuaáta mamópa rehoseve. Amo glóriapepa? Héẽ, térã pe tata rendy ojajaipávape. Che katu aipota jaha glóriape. Ha upevarã remoañeteva'erã Kirito Jesúspe ne korasõme nde Salvador-ramo. San Juan capítulo 3, versículo 36-pe he'i péicha, El que cree en el Hijo tiene vida eterna, pero el que rehúsa creer en el Hijo no verá la vida, sino que la ira de Dios está sobre él. Che ryke'y che reindy, ñamoañete Kirito Jesúspe ñane korasõme, ñande rekovépe. Ha oiméramo ndereikuaái mba'éichapa rejapóta upéva, che rombo'éta mba'épa ere arã ichupe. Eremína ichupe péicha, Che Ru, ahendu ne ñe'ẽ ha aguerovia. Ha péina ko'ág̃a romoañetese che korasõme. Aguerovia Kirito Jesús ouhague omano kurusúre, ha péro ndopytái hague manóme, mbohapy ára haguépe opu'ã jey hague tekovépe omanóva apytégui. Ha ajeure ndéve che japyhymi hag̃ua, aheja nde pópe che rekove ha reanota che réra nde lívro de la vídape, ha ehejareipami avei chéve entéro che angaipakuéra. Ha upéicha toiko, Ñandejára ta nde rovasa.